Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Monica iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Andaan ako iti asawa ken may sang anak. Ngem kanayon ti panagapami iti asawak gapu tasadot. Mamartek ken agkabilpay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasalitaan ni Monica. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Unay kamutan, Marvin. Kakaiso na nga adda nakipurdiya am itangal daw. Uray may sa akilo la kumaabagas mat tinagatang mo. Agtal na ka man, Monica. Italang aruden ang makaramanak manan iti arak. Tagasano, di nakmatikan iti igatang ko. Agbalbaliw ka kumamatan, Marvin. Marigrigatan akon amang isaksakad iti panagbiag tayo. Tulungan na kumamat na. Kanya nga ko mati maitulong ko kan ka. Katawan mo't nga rod trabaho. Imbag kan ka atada. Kasanumat ngamin, numaadaan ka iti trabaho. No saan ka amaladaw, absent ka. Iso ama umatibos mo kat ikatanda ka. Sumartang kan. Marengrengak manan ditangiwat mo. Dayta ka timadikan ka. Tasaan mo akayat timabagbagaan. Anya? Anay ko. Apay ngagtapis ka ay. Tatang, husto daytan. Apay asinipat yun ni nanang. Kasano? Nangiwat launa inti inam. Di ko nayo kitdi. Nabartak kayo manan. Isong agkabil kayo manan. Kagurbura kayo, tatang. Una, gaputa ti inamla ang tinapatagkan ka. Una, gaputa isula ang timang ipatpadaggan niya. Isu timang bangtad ka dagiti amin nakasapulak iti pagadalan. Gusto daytan, Orly. Umay katasumraktan iti silen. Agsukat kan. Una nang, bundang dial daw ang makasapulak iti ato agwarta. Siyakto matanti kay kayat mo, Orly. Uray ato ti kwartayo. Nung naungat kayo, saan kayo lata kayat? Gusto daytan, Orly. No nabartak ni tatang mo, saan mo asungsungbatan, tamang ano kabilan na kamot. Saan nakpaimot a kinabkabil ni tatang, nanang? Uray anya ti ibagbagakan kwa na. Di mo laam mo, anak ko. Amangan numapunwan kat kabilan na ka. Adda manan limitam di tarupam. Kinabil na ka manan ti awanan bain nga asawam? Basol ko matlaang numaminsan. Tanukas di anabartak. Diyak malapdan tingiwat ko asumanao. Bilibak mat atalaga kan ka, Monica. Kinabil na ka lang aruden ti asawam. Isakit mo pa lang. Rubrobrobak ngamin. Isa amakabil na. Diyak amukan ka. No apay nga anu samti sadot nga asawam. Diyak ngamin kayat amaawanan iti ama ni Orly. Di nanto pa'y pagan ano ti putot na. Uray kas dyan ni Marvin. Amok nga ipatpatag na ti anak mi. Pag ko na amat. Di na maiturad a kabilan ni Orly. Nga uray anya pa'y tibagbagan ni Orly kan kuha na. Angam, awan mat bibiyang na. No awan ka nun ti pamilya na. Gaputada ak anam namaan na. Kat, anya nga rod, ti amom a solusyon day ta aparikot mo. Ikararag ko latan ti panagbalbaliw ti asawa. Namin anumet nga imbagak apanawa mo ti asawam. Ahapay nga ibantay mo pay laang ti bagimken kwa na. Kabailam mo ti tumakdar iti bukbukod mo. Nanang, ikakpay iti gundaway ni Marvin ngagbalbaliw. Kaya't kung amin akumpleto kami lata a pamilya. Ay, anya ti serbi ti kompleto a pamilya. Do kabkabilan na kamot ti asawam. Adamot labasol ko, nanang, no apay a kabilan nak ni Marvin. No saan ko asungsungbatan, saan nak matakabilan.
Diyak lang amin malapdan ti bagik amang sungbat kan kuana no maminsan. Makamo ka man langan, no saan mo akayat ti mabagbagaan. Ano samlatan angarod ti sadot nga asawam. Anya ngay ngarod, ta ibantay mo matibagim kan kwa na. Ikanak man iti kwarta, Monica. Ano manen ti kwarta? Paginom mo manen? Usar nga agsapul iti trabaho. Sige, ikan ka. Ngam aglaba ka pa'y nga umuna kadagiti murang tayo. Sa anak ang makalaba, taamumat nga da trabaho. Ikanak nga ruden Aglaba ka pa'y nga umuna Aglabak ita. Ited mo nga umuna titangdan ko. Sakbay amapan kag trabaho. Sige, ngam inton sumangputak. Siguraduam ang nakalabakan. Un ka de. Nagdagulit ka na ya. Ayan ni tatang mo. Jakmat na sang petan, nanang. Ayan nga'y tilinabaan na. Ha? Awan mat, nanang. Awan mat nakasampay ana abutak. Ay na, unay lakit di matan ti amam. Makapasurun at talaga. Amuyo mat asadot ni tatang. Isuasaan nyo anam namaan nga aglabaday jay. Inikak ititangdan na tapno aglaba. Ngam saan matlataan aglaba? Inton maminsan. Saan nyo pa'y nga ititagtitangdan na? No saan analpas ang naglaba? Wan anak ko, amukton inton maminsan. Napan mo ininom ti kwarta nga intad ko kan ka. Ngam saan ka mat anaglaba? Nagpuskol at talaga ti rupam. Relax ka kadilaeng. Aglaba ak inton bigat. Inlabakon dagiti labaam ko ma. Gaputa awanan maisuot ti anak mo a uniform na. Kastaya. Awanan ka talaga itibain. Awan lang arudan may tultulong mo kanyak. Papakpakan ka lang. Rugyam manan Ang mga no sa anak ang makapagtapal. Matapis ka manan. Tatang! Di mo tapisan ni nanang. Taibaot ko kun kaday to'y balunat. Nay. Adda ka maggayam dita anak. Ang kagat maturogan, tarabiin. Da kayo ti mapan maturog, tatang. Ala nanang, umay kayo dya silid ko. Taijay tayon ang maturog. Mala, umay ka nga rudan anak ko. Tamapantan iti silid mo. Kumusta ti panagsapol mo iti trabaho? Saan ka pa anak kasapol? Talagang awan master kak. Iso nga ikanak iti pagpuunak. Taglako aklangan iti balot. May mayatan ti aglako iti balot. Tawan busko. Ti bagbagik laang ti busko. Ala, ikan ka iti pagpunam. Paadwam ti kwarta nga ited ko a pagpunam. Wen. Alang rudan. Iyag mo ti kwarta. Aglakla ko matgayam iti balot ni Manong Marvin, Manang Monica. Wen taiso ti kayat na. Jaybus na kano ti bagbagi na. Wen amanang, ngam no ayaban dagiti bartak di takalsada nga agin inom, makiinom meten. Day tamot ti aramid na. Day ta ti paglaingan na. Ti aginom iti arak. Imbag damat laang maganganan siya na. Manipod inikak iti pagpuunan na. Saan pa'y mat adim mo dawat iti kwarta kanya? Ay, kat nasaya at ang arod, Manang. Wala, ngam awan mat magat-gatang na. Papakpakan latamag. Ay, no siyak to ti makiasawa. Jack kayat tikas ka ni Manong Marvin. Ay kat say-saya atam nga rod at agpili. Tapno saan akas ken ni Marvin ti pakiasawaam to. Minalom ka mabartek nga agawin. Ngam awan met maisangpet mo ang mailuto ang masida. Para ken kalaeng met ti maganganan siyam iti panaglaklakom iti balot. Manuman lang ti ganan siya ngay. Ikan nagbaygid di iti bagpuunak. Salbag dagisian nang awis kanyak nga ginom. Sandamat a binayadan tilakok a pinulutan mi. No nakipulutan ken nakiinom ka kadakwada. Alangan met abayadan da pay laeng ti balot mo. Di bagada kumaas ang dagayam abayadan. Di saan ko kumangin papulutan?
No naglako ko mga minti inaramid mo, asaan kat anak ininom, di saan ko maanapukaw tipunam. Anya? Anay ko, apay nagtapis ka manan. Kasano? Kat mas isakit mo pa'y dagijay asan ang nagbayad iti balot ko. Ngam iti siya nga asawam. Nagalas talaga ti ugalim. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilang am kanyak. Diswan naklatan anyaman nga oras akayat mo. No saan mo akayat ti makabil? Saan mo nga aramiden dagiti saan ko akayat? Kasano asa anak nga agsao? Kat si kamot ti agdadata akamali ti aramid na. Di ka sumardang. Kayat mo taulitak ti mangkabil kan ka. No talaga nga awanan ti pagbalbaliwam. Mapilitan kami iti anak ta amang panaw kan ka. Manang, nakita mo ni Manong Marvin iji sentro. Ada kaap-apa na kainuman na matlaang. Baybay am dita, taaramiden na ti kaykayat na. Ipakita na ti laing nakadagita akaapa na, tapno saan laang asyak ti maiturod na akabkabilan. Anya? Apay, kinabil na ka manan? Wan, kat mapunpunuan akon. Kayat kun apanawan. Wan manang, barang iso ti pagnakman na. Apaman asumangpet ti anak ko anaggapo iti pagadanan. Kayat ko akasarita. Nanang! Nanang! Oh, apay anak. Ni tatang, intaray day di ospital. Natagbat ka no titakyag na. Anya? Ala, mapan mo kitaan ti asawa, manang. Oh my kauli, mapantakitaan ti amam. Awanan bakit? Awanan ti akin kanawan nga imak. Naputid, gapu iti panang tagbat kanyak ti kalaban ko. Kat na isanggak ti imak. Dayta ti maganab mo iti panagin inom mo. Anya? Saan na siya ti babasulam? Basol day diya kalaban ko. Apay, planong kadimanan ti mangkabil kanya. Sige, Ah, kabilan nak. Taington sumaruno. Ang mga nuday tamanin may nga imam ti mapukaw mo. anya? Unay kamaten mo ni ka. Kayat mo asawan. Dinusanak ti Diyos. Gapu iti panangkamkabel ko kun ka. Damagam day tabagin, Marvin. Mabalin adinusa na ka ti Diyos. Gaputa adda imam. Ngam saan mo mat nga usaran nga agtrabaho. No di kat usaram amang kabil kanyak. Anya? Kasauna kumamata mo ni ka. Labas-labasan nakmatlatan dito'y balay. Akaslawan serserbek. Apay nga da ka matlatan dito balay. Saan ka matan arumrumwar? Gaputa mabayin akon, Monica. Pukulak mo't gaminon. Kat, anya ti planom ita. Agnanayon kalatan nga agkulkulong dito'y balay apapakpakan kanya. Pasensya ka na, Monica. Kaya't ka matulungan nga agsapul iti kwarta. Kahit aday singasing ko. Anya day ta. Agistorta dito'y balay. Kahit siyak ti makamong agbantay. Saan ka madanagan? Tasan ko agastusun ti anyaman ang maganan siya iti store. Umanayin kanyak apakpakanan nak. Kayat ka di asawan day ta. Ngagbalbaliw kan. Saan akong nga ginom, Monica? Ikarik day ta. Ala, agremedyo ak nga rod iti mausar apaggatang iti mailako. Mayat dayta na panunot mo. Tabarang daytan ti pagtalnaan ti asawam. Ngam kurang matikwarta ang mausar apagpuunan nanang. Adabas urnong ko. Ipautang ko pa'y laangkan ka. Kat inutam abayadan. Ay na, agyaman ak unay nanang. Barang agpaiso nga agbalbaliwan ti asawam. Barang saanan nga aginom. Saan mo't siguro nanang? Nagnakamet nga tan. Nagbalbaliw anaming pinsan ti asawak, manipod pukulen ti may nga ima na, Mr. Lonely. Makapaladingit, tamasapul pa'y amapukaw na ti may nga ima na, sakbay ama kaamiris. Ngem naragsakak, gaputa nagbalbaliwan ti asawak, ken amuna kon atulungan. Tuy pagayam mo, Monica.
Monica pagayam ko agyamanak iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak kasta talaga ti biag no maminsan. Sala makaamiris ti maysa a tao agingga a maikkan iti leksyon. Ngem saan pa analadaw ti amin para iti asawam. Gapu taado pay met ti maramidan na nga uray awanen ti maysa nga ima na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Monica. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.